Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami perwakilan dari kelompok 11 akan mempresentasikan batuk dan pilek. Perkenalkan, nama saya Devi Brianti. Dan nama saya Anggia Sulfiana Putri. Definisi batuk dan pilek. Batuk dan pilek merupakan keluhan-keluhan yang sering disampaikan oleh orang tua yang membawa anaknya berobat. Ada kalanya batuk dan pilek mudah diobati, bahkan bisa sembuh sendiri tanpa pengobatan. Tetapi tidak jarang batuk pilek sukar hilang walaupun telah diberikan macam-macam obat. Etiologi batuk pilek secara garis besar, batuk pilek pada bayi disebabkan oleh infeksi dan alergi. Batuk pilek karena infeksi bisa disertai gejala demam, hidung meler atau tersumbat, batuk, bersin, nyeri otot, sakit kepala, dan mata berair. Biasanya penyebaran infeksi bisa melalui bersin, batuk, dan kontak tangan. Manifestasi 1. Infeksi virus saluran nafas pada bayi seringkali tanpa disertai demam dan pilek atau batuk yang keras. Bayi lebih rewel dibandingkan biasanya, sering dianggap haus atau minta minum. Batuk hanya sekali-sekali atau dikira tersedak. Bersin lebih sering. Nafas bayi ngerok-ngerok lebih keras dibandingkan biasanya. Mual atau muntah lebih sering dibandingkan biasanya, kadang disertai diare ringan atau bahkan sulit BAB. Gangguan alergi kulit lebih hebat dibanding biasanya. Patofisiologi. Sebenarnya batuk pilek merupakan mekanisme tubuh untuk melawan kuman penyakit dan mengamankan saluran nafas. Oleh karena itu, sebaiknya ibu jangan langsung buru-buru memberi obat-obatan atau membawanya ke dokter. Obat-obat biasanya hanya meringankan gejala atau tidak menyembuhkannya. Selain itu, obat-obatan memiliki efek samping yang mungkin bisa berdampak buruk pada si kecil. Penata laksanaan batuk pilek. Jemurlah si kecil di pagi hari. Sinar matahari pagi sangat baik karena dapat membantu membasmi bakteri, virus, dan jamur. Saat si kecil tidur, posisikan kepala sedikit lebih tinggi dari tempat tidur dengan meletakkan bantal atau gulungan selimut di bawah kepala. Berikan penurun panas bila suhu tubuhnya mencapai 38,5 derajat Celcius, terutama jika si kecil mempunyai resiko kejang. Pemeriksa penunjangan, hubungi dokter Anda jika 1. Nafas pendek atau sulit bernafas. Yang kedua, pembengkakan di muka dan kerongkongan disertai kesulitan menelan. Batuk sangat hebat yang timbul mendadak. Batuk disertai bunyi nada tinggi pada saat menarik nafas. Batuk berdarah, demam, dahak yang kental, terpapar dengan seorang penderita TBC. Penurunan berat badan yang tidak diharapkan atau keringat malam. Batuk lebih dari 10-14 hari. Batuk pada bayi berusia kurang dari 3 bulan. Apa yang dilakukan dokter Anda? 1. Apakah batuk berdahak? Berapa banyak? Berapa sering? Sudah berapa lama? Apakah bentuk berdahak? Bagaimana dahaknya? Apakah kental dan sulit dibatuk? Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.